Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Hey, Tsunami Day, un felis eh, nochi pa tur aki na Hulanda y un felis mediodía pa tur na Kòrsou allá. Ambo, basta di ese programa, mi ta manera ku mi tin ku bin bij un rato asina aki di e tempu sin hasi programa aki. Eigenlijk ta druk, amo, druk, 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 druk. No, na mi bente, na mi bente di muhé. Mi suegra ta na Hulanda ki nan ku vakansi, p'esei mi hasi programa. Mi hoor si ta skucha un bek, ta skucha bek. Semper e ta manda mi aya. Um, no, nos tabata un poko druk en bèrdat ku otro kompromisonan, trabou nobo i otro kosnan tambe. Nos ta bezig kuné. Um, esei a pone nos no por hasi programa, anto di mes nos a duna espasio na futbòl tambe ke mende. Pa mi praktikamente mi ta sinti manera ku mundial a kaba. Mi sa ku boso tambe ta sinti akoi. Mi ta sinti manera ku mundial a kaba. Mi tin un trek mas, mi bisa ok, mester wak mundial. Pero awe mi ta bai kombersá ku minister di ekonomia, un programa sumamente interesante. Ami kere kombersá kuné basta dia paso te asta mi ta bisa mi kere kombersá kuné promé ku nos partisipashon. Ami ta kere hopi den tin kosnan planifiká, tin kosnan bon reglá, sa unda bo ke bai, sa kiko ta bo prioridatnan pa bo por duna direkshon Sigur den kaso di un mandatario, anto m'a bisa minister mi ke kombersá kuné riba proyekshon, riba bista, riba kon nos ta mira e futuro. Ekonomia ta bai krese despues di futbòl, nos tur sa. Nos tur a mira kuantu bia Kòrsou ora di Google tur eseinan, pero kon nos ta? Nos ta prepará p'e? Ora ku e turista yega awor aki, kiko e ta bai mira? Ta turista so ta bini? Invershonistanan kon ta para ku esei tambe? Ora nan yega aki nan ta bai mira. Mi lo mi bai mishi ku por ehèmpel un bòrchi algu na airport ku ta identifiká nos komo e Blue Nation, e Blue Wave, pero e biaha si ku algu di mantenshon struktural den dje paso Amo a sinta den klas ku Andrew Jones. Mi sa kiko e bòrchi na airport di a nifiká pa Kòrsou. Ami tabata pasa mir'é den tempunan mi ta mas yòn i mi ta wak i mi bisa ta gai ku a bai skol kuné riba nan 96 el a el a el a hasi marka estrago pa Kòrsou na Merka. Pero bo ta kòrda despues e estado dje bòrchi? Malísimo. Dus mi ke mi ke proyectá un tiki konkretamente riba ekonomia, kon nos ta awor aki i kon nos ta bay sigui kana den futuro i mi tin minister di ekonomia huntu ku mi, señor Medelof. Anto si, shownan, mi ta bay mishi ku Politur tambe kuné. Bo sa mira mi skibi basta kos, mi a traha sinku post di Politur ultimo dianan aki, ultimo dos simannan. Anto e sinku post ta pone ku e telefòn aki a bira loko. Anto mi ta gosa asina pasobra na Kòrsou niun no sai nada. Niun no ta sai nada. Enton de minister aki, el a, el a hereda e kos aki. El a hereda e kos aki. E tin ku bai handel kuné si, pero el a hered'é. Niun no sai nada, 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 nada ku tabata pasa ni ku a pasa. Anto awe mi ta bis'é publikamente, si mi tin e rapòrt, m'a pidi den e postnan tur siman òf tur dia pa nan mi rapòrt, mi wak si rapòrt yega parlamento. Lastimamente ku nos parlamento manera m'a skibié den e. Den e postnan nos parlamento ta lam ku ni e rapòrt ei mayoria no tabata ni sa ke ta eksistí. Un bèrgwensa total. Pero no ta nada, esei nos ta bini riba dje. Mas ki rato awor aki mi ta bai kombersá ku nos minister enkargá ku ekonomia, señor Roderick Middelhof. Señor Middelhof, kon ta ku bo? Felis anochi pa boso nan Hulanda ya, felis atardi of traimerdia ki nan na Kòrsou tambe. Promé ku nos kuminsá, ta ki sorte di laptop of iPad bo tin? Paso bo kamera ta hopi heavy. Bon ya, un iPad normal, no? No te kere un dje serie, no te mas bieu hasta. Ey, mi tin bewa, mi tin un dinei den bieu. Mi tin bewa por ta si su kamera ta mihó ke MacBook aki oye, paso bo kamera ta hopi, hopi skerpi. Mi ta, mi ta mira ku bo a dal un feitá di e dianan ke, ami no. Sí, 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 sí. Maar sabes, te keda tene. Al final, manera bo bisa, un mandatario no sa, ke men nos ta un ehempel pa hopi hende, anto esei tambe bo ke proyektá tur momento, no? Mhm, mhm. Laga mi puntra bo konta, kon a bai ku enter e Blue Wave aya na Merka? Abo ta teis ku un periodo basta largo ayana, nan bo a bin bèk si mei mei. Kon a bai, kon a bai ku enter e partisipashon di nos, mi no sa e parti futbolístiko, pero pa ekonomia, kiko tur bo por konta nos di esaki aya na Merka? Wak, mi ta kere nos tin ku wak primeramente ta algu masha emoshonante na momento ku bo wak kon bo bandera ta keda asina riba un plataforma asina grandi, asina amplio, algu asina mirá pa miyones, biyones di hende. Anto bo ta wak bo bandera, bo ta skucha bo himno, e tabata un momento di orguyo, un momento di hopi emoshon pa hopi hende. Bo por a wak kon hendenan ta yora den stadion. Dus bo ta tin tur esei, tur esei bo a leef mee. Anto esei tabata ta algu grandi. Bèrdat nos a bai e promé wega i e último wega. Bo bo ta sinti tambe e efekto ku ta bai bini despues. Pasobra kisas nos tur ta wak na e momentunan aki, si nos a bai futbòl, Blue Wave, pero un ta esei ta e Blue Wave en bèrdat ku bo ke sigui karga. E Blue Wave ku bo ta bai sigui karga di awor en adelante ta, por ehèmpel, Wak kon Sürnam tabata tin interes den Kòrsou, pero no un interes dje grandi ei, anto awor bo ta wak ku nan a krea un interes hopi mas grandi na momento ku nan ta wak Kòrsou komo un un partner stratégiko pa tur lokual ku ta laga nos bisa den e mundu petrolero, kiko tur nan por bini bin hasi aki nan storage na Kòrsou, pero no solamente storage di loke ta krudo keseinan, pero tambe storage riba nos teranan, ke men kosnan ku nan lo tin ku bin warda. Di slangnan, kabelnan, manera e katrolnan grandi di kabel ku ta wòrdu pasá via laman tambe di un pais pa otro tambe tin un kompania awor aki ku ta interesá. Nos sa ku nos tin e parti di buska bai ku kisas hopi hende no sa, pero buska bai eigenlijk na Kòrsou tambe ta un parti di nos haf ku falta desaroyo. Anto nos tin hopi petishon di parti di dòk. Nos director y nan tambe ta bezig, señor Diaz ta bezig continuamente respondiendo cosnan cu nos ta haña for dje afó ke men e blue wave effect ta hopi mas grandi di locual cu pueblo ta kere, locual cu pueblo ta verwacht. Anto den e mundo turistico tambe bo ta wak bo ta pasa di un pais cu ta wordo busca un miyon hende ta busca kico ke men di Corsou den un aña, anto bo ta haña cu den un luna bo tin 1.5 miyon Hende ta buska kiko ke men di Kòrsou, ken ta Kòrsou, kiko ta Kòrsou, ki tipo di pais e ta, kiko ta bo kultura, ke men bo ta wak e nannan ku imaginá bo ku si Nos bo por pasa di kontestá un mion preguntanan aki? No, buskeda nos bai ta un. kla prepará pa kontestá e preguntanan, e kosnan ku bo ta menshoná aki, por ehèmpel, ki unda ta Kòrsou, ki tipo di kultura, nos nos por kontestá nan kaba, bo ta kere? Sí, mi ta kere sigur ku nos por kontestá kiko ta Kòrsou, kiko tur nos por ofresé komo pais Kòrsou, pero kisas atrobe bo tin ku bai wak sí, pasobra bo tin ku reroute e isla. Bo tabata tin un isla ku tabata ta mirá pa sierto gruponan, ban bisa europeonan tabata wak nos hopi, awor aki merikanonan a kuminsá wak, pero awor aki bo ta bezi ta wak bo direkshon pa bini vakashoná. To bo ta na porta di vakashonnan tambe ke men bo tin ku wak tur esaki ku ta nifiká ku bo tin ku bai prepará tambe pa bo risibí. En bes di bo risibí shen hende bo tin ku bai risibí doshen hende. Entonces esaki si nos mester ta eigenlijk Pero bo tabata kon nos ta pidi p'e. prepará, kon nos ta prepará konkretamente den paso den e kaso di ekonomia turismo nos tin e kantidat di kambernan kla, nos infrastruktura por wanta Tur esaki, mi ta pone un ehempel hopi simpel mas awe mi ta ta na diferente radio mi ta pasa notisia riba djaluna, aki na Hulanda a anuncia cu si bo ta bay busca coriente awor di aki pa algun proyecto grandi cu bo mester krachtstromen nan ta yama na Hulandes, bo ta bay riba un wachtlijst. Nos ta prepara pa carga un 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 compania bin stablece algo grandi na Corsou. Nos ta prepara realmente bo ta kere pa e cosnan aki? Wak, na e momentonan aki mi tin ku bisa di parti di Aqualectra por lo menos bo por bisa pa stroomkracht ku asina bo ta prepará, bo ta stabil kaba, baterianan a wòrdu ingeschakeld, manera sa ami ku Minister President a bai dia a inaugurá esakinan. Dus bo sa sigur ku riba e parti ei bo ret di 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 koriente bo tin stabilidat ku bo por wanta. Nos sa ku por ehèmpel bo tin un hotèl mas ta bai habri tambe, tui ta bai habri na banda abou, pero atrobe bo ta pidi nan mesora inmediatamente tene ki bosnan go green, pone zonnepanelen, bo tin korenden, si mi no ta erá ta bes ta schakel awor aki bai tiki mas tambe riba zonnepanelen, dus nan tambe ta bolbe duna espacio na bo red di koriente, bo tin kompleto esun pariba na Santa Barbara, Sandals tambe ta bai schakel bai un parti, un 80% dje ta bai drei riba koriente di solo. Ke men tur esakinan ta bai yuda, e ta amplia tambe ku bo por aseptá mas kompanianan akinanan pa nan bin establesé nan mes. Awor aki nos haña interes ku mi ke reservá su nòmber un rato di un kompania bastante grandi ku ta hasi parti di data management, dus nan tambe ta interesá awor aki den Kòrsou. Nan a kontaktá nos kaba, dus ta kosnan ku Kòrsou no tabata ta on the spotlight, awor si Kòrsou ta on the spotlight zowel pa turismo, anto awor e ta nèt un oportunidat pa bo por krea tambe bo bo pilar ekonómiko mas, pasobra esei ta lokual ku bo ke, bo no ke pa nos tens ku mañan ku djos ke kiko ku pasa e isla ta kai den un buraku. E enfoke Pero ta nos ta pa planifiká, bo nos ta krese. planifiká riba e kos aki pasobra bo bisa nèt na un bon momento E palabra diversifiká nos ekonomia, segun mi m'a skucha e palabra aki for tempu ku Errol Cova tabata minister di ekonomia pa land e tempu ei. Pero realmente nos a keda pegá sea den PDVSA òf den turismo. Nunka mi no a mira un desaroyo realmente pa diversifiká nos ekonomia. Awor ki nos ta kla pa òf nos tin planes tan konkreto kaba pa esaki, minister? Sí, korekto. Bo ta buska bai ta un plan konkreto. Bo buska bai ta un plan ku ta skibí, ta un plan ku ta uitgewerkt, su onderzoeknan ta kanando kaba. Kaminda tin asta un parti ku bo ta bai saka di e zeta shushi ku ta den e awa pa konvertí te asta den den kombustibel. Ke men bo tin tur esei kaba. Esei ta esei ta un plan traha. Mesun kos ku bo parti di data ta un área ku nos sa ku Kòrsou hopi bien no ta haña e problema di hacking ni nada dje eseinan. Dus tambe ta un Ku bo ke hasi Kòrsou un IT hub, nos tin lunas, años nan ta traha riba dje. Bo tin un área ki nan di Ministerio di Ekonomia mes, di Medio ta traha kontinuamente di kon pa diversifiká i hasi IT un hub. Dus awor aki ta e momentum pa bo hasié, pero esei no ta nifiká ku nos no tabata prepará p'e si no. Pero awor aki bo Pero, ta pero haña bo ta menshoná mi buska abrupt bai, tur no? kos. Bo ta menshoná mi buska bai? Mi sa ku bo konosé mi bon amigu, ya si, Angel Petronila ku ta na Radio Masi. E gai tabata un president komisaris di Buska Bai entre 2012, 2016. Foi dje tempu i kaba nos ta bezig ta papia di e kosnan aki. Anto nos tin dies aña ken tuma lugá. Awor kuantu mas nos lo warda awor pa nos mira konkretamente esaki nos a saka for di Blue Wave. No, awor aki ta e momentum pa bo mara e kosnan. Ta e momentum pa bo firma loke mester firma, pa bo hasi loke mester hasi pa bo por logra nan. Anto pa Kòrsou di mes bo no ta wak nada dje esakinan ku ora bon pa limpia solamente buska bai ta dura sinku aña. Ta men momento ku bo starte awe mes, bo starte mañan ku Dios ke bo tin sinku aña ku bo mester kana yega pa e awa i ta limpi pa e no bai daña sobrá awanan di bo haf. Bo tin ku tene kuenta ku tur eseinan. Dus Pero ta e momentum ku bo ta bai haña, e spotlight ku bo ta haña pa en bes di bo haña un oferta ku bo tin ku aseptá, bo haña dies oferta pa bo bai skohe for di dje. Esei ta e diferensia ku bo ta krea awor aki na e momentunan aki na pais Kòrsou. Awor aki nos tin oportunidat pa nos skohe, ku ta un oportunidat úniko. Enton e ta bini di tur área, no ta di ekonomia so, e ta bini di tur área ta haña oportunidat pa nos skohe Ku ken si, ku ken no, anto skohe lo mehor pa pais Kòrsou. So nos sa ku hopi hende ta sinta, nan ta wak kisas benefisio propio. Kiko mi por saka afó, kiko ami komo persona por saka afó. No, awor aki ta momento pa bo pensa riba pais Kòrsou. Kiko bo ta bai laga? Ami no ke bai laga atras. Sigur ku no, señor Kras, ku mi ta bai mañan ku Dios ke, nan ta bisa no, minister Medolòf a sinta e no a bai laga nada. Mi ke bai laga un ekonomia mas stabil, mi ke bai laga un otro un pilar ekonómiko ku mi sa Ku pais Kòrsou ta keda agradesido ku mi a sinta na e posishon aki hasiendo un bon trabou. Anto einan bo ke yega. Esei ta lokual ku bo ta krea. Pensa riba e futuro di Kòrsou, no? Si, si mi kue un ratu den turismo, minister, un un fuente di mi a bisa mi ku posiblemente otro aña nos ta bini dos buelo mas for di Merka, ku mi nan a bisa mi Houston ku un kaminda mas nan a bisa mi posiblemente nan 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 ta kuminsá bula. Houston ku Atlanta. Sí, anto nan a bisa mi posiblemente Alemania tambe lo start un bia pa siman atrobe. pa bini Kòrsou. Esaki ta kuadra? Sí, nos ta bezig ku e investigashonnan di lugá. Su manera sa sa tin bia bo tin ku paga siten pa nan na momento ku e buelonan kuminsá. Dus nos ta bezig ta neem aan tur esakinan. Bo tin buelo di Argentina tambe ku nos ta trahando riba dje. Nos ke reponé un bes mas pa e buelo di loke ta Peru tambe. Esei tambe bini bek akinan na Kòrsou. Manera nos sa Peru a kuminsá pero despues nan ta tin problema di algu èkstra ku nan kier a kobra. Cual a pone cu e avion inmediatamente keda stop. Dus tambe nos ta bezig ta papia cu nan. Dus tur y nan bo tin, pero op een gegeven moment tambe bo ta wak con bo ta bay habri nan. Pasobra nos buelonan a pasa awor aki di un 80% bay un 99% cu nan ta yen. Esey ta nifica caba cu bo ta hañando mas turista of bo ta hañando mas bishitante caba. Bo no ke habri 10,000 buelo, señor Krause, lo mañan cu Dios ke bo tin un problema unda bo tin pone hendenan. Tur hotel ta bai subi nan prijs, e ta bai bira un free for all. Tampoco. Nos ke pa e cosnan subi gradualmente, anto pa bo tin continuidad y calidad. So, e producto cu bo ta ofrece akinan na Corsou, bo ke pa e mesun producto ey keda ofrece tur momento. Dus bo ke bo playanan limpi, ke esaki ta tambe ta nifica cu ban pa bo schakelen mas cosnan cu nos tin cu haci. Por ehempel, Ministerio di Economia a tuma e iniciativa di cu nos mes ke bai limpia cierto cayanan, nos mes ke bai haci cierto areanan turistico. Via di CTB, CTB ta bai ta enkargá ku esaki kaba pa nan kuminsá ku 27 kaya tur ku nos ta wak ku turistanan ta pasa hopi riba dje pa nos mes por tene limpi. Bueno, bo tin ku traha konhuntamente ku GMN, ku VVRP, ku tur sobrá pa bo por drecha sierto kosnan si pa bo por sigui brinda kalidat. Ta esei ta hopi importante. Awor aki bo ta fásil pasobra bo tin un gobièrnu pero bo mester bai laga e kosnan tòg organisá so bo no sa mañan ku Dios ke. Dus bo ta purba semper di ku Ok, e ta un kolaborashon entre GMN, VVRP i tambe Ministerio di Ekonomia. Bo tin nos playanan, nos ta bezig awor aki, nos ta sinta varios be kaba ku GMN, meo òf Ministerio di Ekonomia nògmals ta interesá den tuma over nos playanan, mantené nos playanan, ònderhoudt nos playanan di un forma ku bo ke pa bo kalidat di bo produkto keda den un sierto forma tòg un tiki superior. Anto tur esakinan nos ta trahando riba nan, pero ta. Bo tin ku traha un tiki strukturá, no? Manera mi a bisa, mi no ke bai laga un legado atras ku ta bisa a bini a sinta un minister mas. Ku ta loke nos por wak a pasa den pasado. Hopi minister a yega nan a kai sinta, a no, nos a abri dies buelo, anto kla te akinan nos a yega. No. Mi ke bai laga apart di un pilar ekonómiko mas, mi ke laga un turismo stabil tambe, un turismo di kalidat, anto un turismo ku nos sa ku nos por stèns riba dje te na un sierto punto, no? Ku no ta riba dje so nos ta bai bai drumi tampoco bisa cu ya esaki so nos ta haci como pais. Bo a menciona awe ICTB, mi no por keda sin para ketu cu bo mirando nos ora tope cortico, mi ta bay mesora riba dje. Mi no por keda sin para ketu cu bo riba e locual cu mi a menciona awe rato nai, cu ta e rapport cu a cay den mi den mi brievenbus tocante di Politur. Mi sa cu abo a hereda e cos aki, mi sa cu ta tin construccionnan anteriormente si pa bolbe nombra cierto hendenan, di otro banda tambe ta tin hendenan ku a sòru di traha sierto dokumentashon pone otronan firma di tal forma ku nan mes ta kobra dòbel den den henter e kos aki. Segun mi a lesa e rapòrt aki ta un chanchuria total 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 tabata tin segun e rapòrt ta bisa no ta ami ta bis'el entre añanan te ku 2024 komienso di 25 nan e kos aki tabata tumando luga. Den bijlagenan bo mira kuantu kasopname tin 12 januari un kasopname di 5000 florin. Asina mi por sigui menshoná ta tin bo mira ku biahenan asuntu di dentista na Colombia bo ta mira ku lantamento di sèn den kasino. Minister bo a lesa rapòrt aki kiko ta bay pasa ku esaki? Wak na mi bisa asina aki, na momento ku ami a sinta, mi a tende bèrdat ku tabata tin sierto kosnan ku ta wòrdu papiá. Mesora inmediatamente mi a pidi pa hasi eigenlijk loke ta e statutonan di Politur, mester a drecha esakinan, mester a traha modelstatuten pa nan, mesora mi a solisitá pa esaki tuma lugá, pero manera bo ta bisa ta algu ku ta kai bou di CTB. Ora mi a trece esaki dilanti cerca CTB cu tin hopi rumor kico ta pasando cu Politur, nan a bisa mi cu si tin cierto investigacionnan cu keda haci, anto cu esakinan nan lo trece. Nan a duna mi berdad un presentacion di cual awor aki nos a pidi e financiële sector di medio mes pa bay haci un investigacion riba esaki, wak tur locual cu ta parece den tur e documentacionnan cu nan a entrega nos, anto cu basa riba esaki ora ey nos lo bay duna CTBC E direkshon kiko nan tin ku hasi. Si mi tin ku trese dilanti, mi a bisa duidelijk ku si tin algu, sea ken sea ku e ta, sea kua Persona ku e ta, sea ta parlamentario, sea ta minister, sea ta ken ku ta envolví, lo mi trese esaki dilanti pasobra ami no a bini pa mi skonde skelet di ningun hende. Kada ken para responsabel pa lokual ku a tuma lugá. Pasobra mi ta kere kosnan kinan no a tuma lugá sin konosementu di niun hende, dus e hendenan ku ta responsabel lo tin ku bai responsabilisá, anto lo mi trese e rapòrt òf sea lokual ku e dokumentashonnan ku nos tin awor aki dilanti, lo mi trese nan, anto Lo mi pidi CTB pa hasi e Cuanto mas nos nos tin cu warda riba dje, minister? Pasobra e raport aki ta Nos tin ta tur 2 december di documentacion. 25. Correcto, nos tin tur documentacion, pero m'a bolbe haña algun cos extra, mi tin cu bisa dos pa tres siman pasa. Dus esakinan a pone cu atrobe m'a bolbe pidi pa hinca esakinan tambe aden, pa nan por haci mi un presentacion, anto riba mi por duna direccion riba esaki. Pero cu nos ta keda cu man cruza sinta esey nan por lubida. Es ku a hasi algu, es ku a kue sen ku tabata pertenesé na pueblo, mi ta zòru di tresé bèk dilanti hustisia pa por duna kuenta di rason. Esei, sin duda nos lo hasi esei. Sin duda mi ta bisa tambe ku e personanan ku tabata envolví den esaki lo bai skucha di banda di CTB. So CTB tin ku hasi e denunsia ofisial pa kosnan por kuminsá kaba. E e lokual ku tin, e e lokual ku nos a wak te ku na e momentunan aki skondí nan lo no keda sea ken sea ku ta den nan. Ok, ke men nos por tin garantia ku tur lokualnan ku nos a lesa den rapòrt aki abo ta sòru pa nan wòrdu atendé ku ku asuntu ku tin indikashon ku lo mester la usa puntonan di Fun Miles di politur ke men poko bisa ta kos di mucha chikí. Korekto, korekto. Bo ta wak e, pero ta ta algu ku ta biba tambe, bo ta ke mi ta kere mas bien tambe den e ministerio, no? Na momento ku bo a yega akinanan komo minister, Bo ta haña tur e krítikanan, no ta tin kaminda pa hendenan sinta ni sikiera reuní den e ministerio aki. Ta un sala di reunion ta tin, awor aki nos tin kuater sala di reunion. No tabata den mesanan bieu di dies pa dieskuater aña, pero kada be ta pidi sèn pa e mesun pa pa meubiler, pa meubiler. Anto e sèn di meubiler a bai ta hopi kos tin, señor Kras, ku bo ta haña, anto ku bo ta drecha, ku bo ta mehorá, bo ta wòrdu kritiká durante e kaminda. So mi ta kòrda nan a bisa asta ku mi a kore ku hende di un piso. Kaminda na mi mandato aki nan a pidi un piso extra pasobra hendenan tabata demasiado sinta riba otro, anto nos kier a amplia un tiki tambe ku algun persona di mi negoshi por ehempel ku tabata ta den un kos di un un area ku nan tabata huur, nos a trese nan bou di e kapa di meo, dus nan ta sinta tambe den edifisio akinan, dus bo ta hasi tur e kambionan pa bienestar di e ministerio pa ku mente trankil kada ken por hasi nan trabou manera mester ta. Pero di ku skondement di algu, di ku algu bai robes òf algun rapòrt ku mester sali òf algun dokumentashon ku nos mester trese na kla, esaki sin duda nos lo trese nan. Esei ta konta pa Politur, esei ta konta pa kualke un, laga nos bisa, instituto ku ta kai bou di mi persona. Nan sa muchu bon, ami ta un persona ku mi a bini akinan pa mehorá e kosnan. Mi no a sinta riba e posishon pa nesesidat, mi a sinta riba e posishon so mi ke wak un kambio. Anto esei mi ta para p'e, anto esei lo mi keda para semper p'e. Sí. Papiando di, papiando di rapport, laga mi puntra bo mesora tambe, mi tene den mi man tambe rapport ku SOB a traha di bevindingen baseline scan, integriteitsbeleid. Si mi no ta kibuká, na mi wak lié den luna di yüni aki, na mi wak si mi pon e invitashon mi dilanti akinan. Si, dia 20 di mei BPD a manda invitashon ku dia nuebe di yüni Nuevo Gemeente tabata tin un presentashon, un lunch despues di na na Renaissance. Mi ta imaginá ku bo san a informashon si abo a bai anto sa informashon riba esaki. Anto den kaso di bo ministerio tambe tin kosnan ku mi ta bisa ok mester mester wak paso si e rapòrt aki ta papia por ehèmpel di ku tin diferensha grandi entre maneho di integridat i práktika. Mi sa ku abo ta sintié den bo, bo ta bo ta mir'é bèk den bo ministerio, e rapòrt ta bisa. Wak, na mi bisa asina ke ami no ta sintié den mi ministerio dikon, pasobra mi tin un financiële e departamento finansiero i mi tin un kabesante di e departamento finansiero ku ta bini for di e di financiën i di SOAB. Dus e e ministerio aki ta drei sin red flag. Anto na momento ku algu ta robes bo ta haña mesora ku e mesun persona aki ta bini e ta sinta ku mi. Dus tur kos finansiero nos ta purba di wak semper. Awor si tin kosnan ku a pasa den pasado ami no sa di dje. Si tin kosnan ku a bai di un forma robes ami no sa di dje. Pero tur lokual ku a pasa i for di dia ku ami a sinta te ku awor aki nos tin ku bisa ku E ministerio ta drei práktikamente sin red flag. E ministerio ta drei hopi bon pa ku kosnan. Nos ta hopi duidelijk, hopi kla, hopi transparente. Tur kos nos ta manda toets kaminda mester bai, nos ta pidi advis ora ta nesesario, nos tin asta nos ta pidi advis te asta na terseronan ora nos haña advis interno, anto nos no ta konforme kuné, nos ta pidi advisnan na terseronan, ke men semper nos ta purba di drei ku mas transparensia posibel, dus mi tin ku bisa ku den mi ministerio si ami no ta sintié por lo tanto awor aki na e momentonan aki. Ok, ta interesante pa wak e kontenido dje raporte i mi ta spera ku paso si bo ta bisa mi bo tin wena di SOB nan ta SOB mes hasi e investigashon tambe. Como un persona ku a bini for di inana no, dus el a bini for di financia, el a bini for di. Ah ya, mi a komprende. Dus e sa precies kon e kosnan tin ku kana, kiko mag, kiko no mag, kiko por i kiko no por. Dus esei ta e peace of mind ku mi tin, ku bo ta kontentu tambe ku bo tin un hende asina ku ta ku ta kuida semper, enton wak pa bienestar di pueblo, wak pa bienestar ku no tin malgastamentu di sèn, ku no ta hasi nada straño. Anto esei ta lokual ku bo ke pa bo por drei bo ministerio trankil. Anto anto esei ta lokual ku nos tin awor aki tambe. Ok, e ta interesante minister. Si nos kue pa nos bai bek un rato asina aki pa nos finalisa riba riba Blue Wave. Si nos kue awe ku ta 29 di yüni 2026, 29 di yüni 2027, kiko bo por bisa ku esaki sigur nos lo bai mira un kambio den dje danki na Blue Wave? Di kere e promé kambio ku nos ta bai mira ta e kantidat di hende ku ta bai bini Kòrsou. Esei ta esei ta un esei ta un paso sigur ku esei bo por garantisá kaba bo ta wak for di awor aki ku lo bai tin mas persona ta bishita Kòrsou, mas turista, esei ta nifiká ku bo ta bai tin mas entrada. Anto e ta e ta super interesante eso. Nèt awor aki nos ke introdusí e lokual ku ta e entry fee tax. Esei ta bai pone tambe ku bo por konta ku un bepaalde hoeveelheid ku ta drenta den den kasa di gobièrnu. Dus e ta un stabilidat i un trankilidat pa gobièrnu tambe. Esei ta unu sigur ku nos por bisa. Pero mi ta kere e blue wave effect di mas grandi ku nos ta bai tin apart di turismo ta bai ta e Spotlight ke isla ta pone riba dje komo un dje hubnan ekonómiko di mas grandi. Enton nos no mester take esaki for granted, pasobra ora e persona bini ke ke hasi un invershon den nos haf, e impakto ta bin ekonómiko. Na momento ku e persona bini ke ke traha un edifisio, e ta un impakto ekonómiko. Dus nos tin ku kuminsá duna ekonomia su balor. Anto hopi kos mi ta kere lo bai kambia pasobra bo ta bai wak e isla ta bai tin un futuro hopi mas briyante na final di dia. Entonces sí, esei ta algu hopi impresionante ku bo ta wak e ta bini ta. Ah, bo ta kere ku manera e ta wòrdu bisá afó e palabra òf e nòmber mágiko Mayeye, ah bo ta kere ku Mayeye lo sinti efektonan di Blue Wave aki? Men e pueblo lo bai sinti efekto ekonómiko di Blue Wave? Sí, si nan no ta sintié nos lo zòru pa nan sintié, manera sa nos a bini awor aki kaba nos a kuminsá ku un plan di invershon pa Kòrsou. Dus tur lokual ku ta produsí den e mundu di turismo nos ke pa zowel chata por ehèmpel, tur esakinan bin invertí bèk den Kòrsou. Nos a kuminsá ku un promé paso ku tabata e vèlt di Mahuma, dus nos ke invertí bèk pa nos muchanan, nos hóbennan sintié. Mi ta kere, basá riba turismo mes, bo por bai sigui hasi e oumento di AOV si nos introdusí entry fee tax di un parti ku lo wòrdu asigná pa bo por mantené e subidanan ku ta bini di AOV den futuro. Ke men kada un turista ku bini ta yuda pa Mayeye tambe por tin un tiki mas den su saku. Anto na final di dia un dje efektonan ku lo bai bini ku ta grandi tambe ku via di turismo bo ta bai sinti el esombra ta Ministerio di Ekonomia ta treke te parti di siguridat alimentario. Hopi hende ta kere ku nos ta zòru pa tin kuminda. No, nos ta bai zòru pa tin kuminda di kalidat anto na un preis pagabel. Dus e Mayeye tin ku bai sinti ku e ta pagando ménos sèn p'e kumpra su bèrdura, p'e kumpra su fruta. Dus Tur esakinan lo bai kontribuí na ku e maya ei ta bai sinti efekto di Blue Wave sigur sigur. Sí. Esei ta enserá ku, por ehèmpel, mi ta ku un ehèmpel, no? Resientemente bo sa mester a anunsiá un oumento di tarifa di, por ehèmpel, kombustibel, etsetera, pero awor aki preisnan a baha atrobe internashonalmente. Momento ku el a subi, nos a si dam, segun mi tres, kuater dia despues nos a anunsiá e oumentonan. Awor aki tin manera un siman i ta bahando kaba. Nos lo bai mira un bahada tambe den prijsnan di parti di kombustibel asina Sigur ku modo ku efekto por sigui den komunidat? Sigur ku si. Bo ta haña primisia ku mañan ku Dios ke gasolin i diesel ta baha. Esei ta algu ku nos lo bai. Nos ta mesun preshon ku nos a pone riba e pueblo, nos ta sòri kita e preshon bèk. Mesun preshon ku nos ta pone riba rak pa nan por hasi e kalkulashonnan na momento ku preis baha, nos ta sigui hasié. So awor aki preis a baha, pues nos ke wak tambe ku e preis ta baha pa e pueblo. Dus bo ta haña e notisia ku e ta bai baha awor aki. Tin idea kuantu ta bai baha pa pueblo? Paso No, esei mi no por anunsiá, si esei ta wòrdu anunsiá despues ku e wòrdu publiká mañana. No, mi ke men pa e baha na e mesun kos ku e tabata Promé ku ora di subi sobi bia ora di baha nos ta subi dies baha tres. Korekto, no, el a subi tiki tiki e ta bai baha tiki tiki tambe. Segun e baha anto ke e e preis di barí tambe stabilisá e ta bin baha anto stabilisá serka nos tambe bèk. Pues awor aki en prinsipio tin ta bai tin un bahada. Ta bai tin un bahada. Ok, minister, kita bo próksimo Na mi bista, paso na mi bista cosa ki bon kla no, ami si ta di akuerdo ku minister di ekonomia no mester ta sinta den kantor. E mester di fo ta hasi trabou pa bin ku plaka aden pa e isla. Korekto. Ki ta e próksimo paso, ki unda ta e próksimo kaminda ku bo tin ku bai pa asina habri portanan pa Kòrsou? E momentonan aki nos a wòrdu invitá eigenlijk pa nos bai na un mundu di invershonistanan ku ta interesá den Kòrsou, pero esei ta na London. Nan ta bai hasi un henter un auto show kaminda ta bai tin outonan riba dos miyon dòler. Dus si bo outo ta bou di dos miyon dòler e no por partisipá. Pues tin un grupo di e personanan aki ku ta interesá den bini bin hasi invershonnan na Kòrsou i tin un di nan ku a papia ku nos ku e ta interesá tambe den bini awor aki. Bin hasi eigenlijk un fundashon pa yuda hendenan den nesesidat. Pues tur esakinan a wòrdu tresé riba mesa, anto nos ta bes ta wak kiko ta e posibilidatnan pa nos bai i tambe nos ta parti di henter e e lokual ku nan ta bai presentá na nos, kiko ta e invershonnan ku nan ta interesá den hasi, kiko ta e montantenan ku nan ke invertí den nos isla, e montantenan ku nan ke duna gewoon simpelmente na e pueblo di Kòrsou. Pasobra nan tin rèspèt pa nos awor i ke na momento ku un isla chikitu asina ke di apenas shen i sinkuenta mil hende aproksimadamente ta yega un mundial. Dus bo ta ña bo ke tipo di portanan aki ta habri na bienestar di e pueblo, na bienestar di Kòrsou. Pero no solamente esei, bo ta wak por ehèmpel awor aki nos ke nos ta trahando hasiendo e final touchnan pa nos por habri Plaza Rondó. Nos tin kaba interes pa trese sierto produktonan di supermerkado, laga nos bisa kumindanan di bleki, sierto kosnan for di afó ku lo bai baha preis tambe pa e pueblo. Tur esakinan atrobe ta kosnan ku nos a wòrdu ofresé, kosnan ku a yega kaba na nos mesa via di e efekto di Blue Wave. Pues tur esakinan tambe ta kosnan ku nos ta bezi ta wak, esei tambe ta un, nan tin un, laga nos yam'é asina aki, e produktonan ta bini di Alemania. Pues tur esakinan tambe nos ta bai sinta ku e personanan aki pa nos wak presis kiko nan tin pa ofresé e isla. Pues asina ki bo ta keda haña hopi nos sa ku e bo tin Marriott kaba na Kòrsou pero tin e grupo di NH ku tambe ta interesá den Kòrsou ku a kontaktá nos kaba. Dus atrobe bo ta haña mas interes pa e pueblo, anto tin sierto kosnan ku bo tin ku bai pa bo wak nan instalashonnan pa bo por aprobá ku ta lokual ku abo ke mira bèk na bo isla. Dus esakinan ta biahenan ku nos lo tin ku bai hasi tambe konhuntamente ku CTB, algun kosnan turístiko pa nos por bai hasi aparte tambe di e akuerdo ku e avionnan, ku e aerolíneanan pa por tin mas konekshon ku Kòrsou. Pues awor aki nos ta nos ta face op un momento oportuno pa nos por hasi hopi kos pa e isla. E biahe pa London ei ta esun di Goodwood Festival of Speed? No, tin dos. Tin Good Festival of Speed anto tin un otro mas tambe, korekto. Ok, ok. Pa mi finalisá, bo a menshoná CTB atrobe ei. E board di CTB tur kos ta kompleto einan? Bo ta ok e maneho ku ta hibando e ta e ta igual ku e maneho ku abo lo ke mira pa kresementu di turismo, etcetera? Bon, ami a bisa e board i tambe bestuur kompleto ku mi ke sinta ku nan, pasobra mi ta kere ta momento pa nos no kambia nada, pero pa nos ta sigur ku nos ta on the good track. Dus mi a pidi nan un reunion den transkurso di e siman aki mi ta sinta ku nan, anto pa di e forma ei nos bai wak si e lokual ku CTB ta bai hasi i ta hasiendo na e momentonan aki ta lokual ku nos ke mira si. Pasobra nos no por sigui invertí den den laga nos yam'é den baka morto. Nos tin ku kuminsá reenfoká i invertí den e kosnan ku en realidat ta trese e turismo Kòrsou, ku en realidat ta trese mas interes pa Kòrsou. Pues ta p'esei mi a pidi nan pa nos sinta pa nos wak kiko ta nan plan. Nan presentá mi un plan pa nan seis lunanan ku nan ta bai manehá awor aki, anto kiko ta e plan pa binti 27 konkreto. Sombra awor ki mi ta bai pone un tiki mas énfasis riba loke ta e maneho ku CTB ta hiba pasobra ta nan ta garantisá pa nos tin e kantidat di turista tambe. Sí. No, mi ta, mi ta comprende bo y mi ta comprende dicon bo ke e esaki tambe. Mi ta spera cu e reunion aki ta uno fructifero y cu nos mira fruta di esaki. Bo sa ki mi ta goza tiki tiki bo ta bira politico. Bo ta, bo ta usa palabranan awor aki. Bo, bo usa palabra y ta pone presion riba nan. Bo a bisa mes un cos ey, bo a bisa di otro forma. Bo comprende tiki tiki bo ta birando, bo ta birando politico. Mi ta studia Sí, no, no. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta bezig ta anhelá pa mi por haña eigenlijk e brievenbus di bei ku e kosnan ta kai den dje, no? Bo a komprendé? Te na nos ke yega. A brievenbus ta un, un trayektoria di kasi 30 aña largu tin e brievenbus ke kosnan ta kai den. E kosnan ta kai. Oy bo. Mi ta tur hende na CTB pa mi bisa nan ku mi numero di telefòn a keda mes, mes, mes un kos. So tin hende di awor ku ta kontentu ku mi. No, no, sigur, sigur. No, mi ta bisa nan ku ta bo trabou bo ta hasi. Nan Sigur. eran ku eten pa bo sigui informá nos pueblo. Anto ku mil amor nos tambe ta semper habrí, transparente pa kosnan por yega. No pueblo mester sa ki ta pasa ku nan sea na final di dia. Sigur, sigur. Minister, bo a menshoná awor over di um, Alemania ku ku um, kumina di blik etcetera, kalke kos. Nos tin un yu Kòrsou na Hulanda kinanan ku tin su kompania di transporte. Depende ku bo kinan kompania ku ta manda container Kòrsou, yu di Kòrsou di puru sepa, mucha di um, um, ke me? Mucha di riba Swaksi, ke me riba nan? Seri Kandela? Seri Kandela. Mucha di Seri Kandela ku ta ku tin tur papel, tur dokumento akinan na Hulanda pa klaar in ku klaar uit ku manda ku tur kos, ke men ora ku ta asina leu, si bo ke me tin kabo kuné, por fabor pa nos usa nos yu di teranan den tipo di kosnan aki tambe. Asina nos yu di teranan tambe ta gana poko plaka, ku te hulandes so ta keda gani. Korekto, no, esei sigur, esei sigur. Esei nos ta para p'e manera sa ami semper ta wak unda tin un link ku un yu Kòrsou pa nos por hasi e kosnan. Pa asina tambe bo ta duna un hende ku ta di tera tambe algu bèk, no. Pues e ta e ta interesante. Dus klaro ku si ku nos lo tene na kuenta. Ok. Na mi gradisí bo. Nos a plania mei ora, ma awor ta seis minüt èkstra di bo ei. Danki pa bo tempu, anto nos ta keda den kontakto. Na ordu semper. Masha danki anto un felis dia pa bo verder en felis dia tambe na tur persona ka sigui nos. Danki, te despues. So nan m'a kombersá awe kortiku asina ku Minister di Ekonomia pa nos por a wak un tiki riba futuro, wak un tiki ki efekto e futbòl ku nos a kaba di pasa den aki na mundial. Segun mi pa hopi hende manera mi sa mundial a manera kaba hombo. E kos a manera pèrdè smak hombo. Mi ta manera ku si mi no ta mira bandera blou ku hel ei ke strena ei riba e skema, mi ta manera pèrdè e smak e interes di wak wega na e futbòl. Mi ta bai wak si ku mi tin wega den ei, mi bai wak ta ken ta hungando. Awe madrugá tur mi koleganan tur ta kuen di lanta pa pa wak Hulanda hunga, Hulanda Maroko. Si mi spierta mi a wak un pidi wega, pero si no, Seis ora di mainta normal mi auto tin ku start ki mi mi sa ku mi ta mas interesá pa wak e e e e weganan ku a sobra awor aki sigur den oranan di madrugá. Nan mi gradisí unu tur ku a sigui nos pendiente pa algun programa mas durante di e dianan aki mi no bisa nos ta poko slow motibu di kompromisonan ku nos tin otro kompromisonan to dus nos tabata tin menos programa meskos tambe a su klaro futbòl bo ta bo ta wanta un tiki ku e e programanan ku nos ta tin kontinuamente, pero awor ku nos ta ban start e trein bek pasobra tin un par di kos ku nos tin ku pone orde op zaken. Tin par di kos ku mi brievenbus a yena dimas, mi tin ku kuminsá ventilá nan un poko saka afó. Anto en bèrdat manera mi a bisa minister Worati mi tin dos rapòrt ku mi a risibí den siman tras di lomba aki. Pasobra mi ta tur ku e politur ku nos tabata skibi ta pasobra ku despues ku mi a kaba skibi nan mi a risibí e rapòrt. Mi ta spera ku e parlamentarionan ku a bisa mi nan ta bay pidi e rapòrt nan kumpli ku nan palabrashon, pasobra si no nan tambe ta bay tende di mi riba esaki. Mi ta pendiente pasobra parlamento tin ku bai ku reses un bay, si nan tin ku bai fakansi. E bo sa no di para un kos straño? Ora ku tin Ora ku tin aktividatnan grandi na Kòrsou òf rondó di Kòrsou, nunka nos parlamentarionan no tin ku bai e koko nan ta bai papia kada bes den den Latinoamerika ei tòg. Keme e koko nan ta bai Parlatino. Pasobra dje paria ku ei, ora ku tin e kosnan ei nunka nos a tin un Parlatino pa stroba kos. Nos presidente por a keda diesinku dia Merka sin keda tin ku bai Parlatino e biaha aki. Bo sa oye para ke kos nos nos forma di atende ku pueblo ta manda un tiki of ta mi so ta mira e kosnan ei tambe pasobra mi ta den awo aki un tiki kalor despues ta friu den mal tempu aki p'esei mi ta mira e kosnan ei tin un par di kos ku mi tin ku bai atende ku bosnan ku nento e ta bini keda pendiente shonante despues chao. Pa análisis y opinion, entrevista cu pa informa. den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku.